Jón Kristófer Sigmarsson, bóndi á Hæli, Húnavatnssýslu. Stórbóndi. Er það ekki? Þú búin að vera með svolítið hrossarækt. Já. Og komið frá þér góð hross fyrir sunnan, eins og prestur og Eydís á landsmótinu og piltur fyrst og næstur. Feldur og Hæli var hann í aflokinum. Og Feldur og Hæli, já. Hvernig, þú ert nú ekki búin að vera lengi í þessu, er það? Þannig, jú, í ræktun? Jú. Það svona, já, ég veit ekki hvað að segja. Það byrjaði nú svona löngu síðan, en kannski er að skila sér betur núna. Þá eru nokkrar fyrstuverulega meira sem eru svona sem hendamanni og hágengar og halanan svona hafa þessi til þarf. Já. Og held að skilja því. Já. Hvað ertu að fá mörg fólöld á ári? Ég er að fá svona 12 fólöld. Það eru svona 7 af þeim sem eru svona, eins og maður segir, svona alvöru. Já. Og það er svona 4-5 sem eru þá svona einhverja tilraunameirar. Já. Svona eftir að grísja. Já, sem er svona, ef þau eru falleg þá fá þau að lifa, og ef þau eru ekki falleg þá fara þau annað. Herðu, við vorum að fylgjast með meistaradeildinni í gær. Og ég setti verkefni á þig. Já. Þú ættir að fylgjast með og síðan að tjá þig um hestakost og dómgæslu og svona ýmislegt. Já, geti ekki verið bara eins og þannig Sigfúr? Já. Og segðu mér nú, Jóni, hvað mér fannst? Já. Þetta var bara glæsileg hross. Já. Og frábær, í rauninni, ef maður tekur efstur hrossin, hvað þetta voru allt háttdæmd og góð hross og var mikið hross með aksjón, með það er ekkert svona sérstakt framöndur, jú, fjórðungsmót hérna. Það er ekkert landsmót. Og en þetta voru, maður svo sem alltaf krítisar dómana og svona, manni fannst nú kannski sumt það svolítið skrítið, sko. Já. En heilt yfir var þetta bara fínt og var svona lítið betri en ég átti von á. Já. Ertu sammála efstu sætum? Nei. Nei? En það er nú bara sveitamennskan í mér, sko. Já. Það var svona. Hvern hefur viljað sjá efsta? Ég held að annarkvæmt að Viðar Bragason sem var alveg úrvalsissu og gerði þetta mjög vel. Hefði kannski verið ofar. Og eins Elvar Einarsson Djóstan Hnúki, hann átti þarna í A-úrslitunum svona sýnikennslu dæmi hvernig á að taka til skeiðs til dæmis. Já. Það er mitt svolítið skemmtilegt. Það misheppnaðist mitt í forkeppninni. Já. Og hann var svona svart sýnn og ekki held að hann væri bara búinn að klúðra þessu. Já. Það náði síðan heldur betur að koma tilbaka. Já, ég held að myndi bara fara að herra. Já. Og tölti það var að mér fannst betra enn í hinum hrossunum, sko mun betra en hann fékk ekki fyrir það og eins skeiðið, sko, þetta var svona, skeiðið var svona eins og maður á að vera. Já. Og niðurtakar og niðurhængið tókst upp á 10, sko. Já, þetta var einmitt mjög eftir að verða par. Já. En Sólbjartur, hann er náttúrulega svo drúgur. Já, hann var kannski mest að sviðsljósinu, sko, menn kannski byggust við svona einhverju aðeins meira, en hann fínn hestur, góður hestur, fór fallega vel ríðin af Ísólfi og fallega stjórnað. Já. Já, mætti kannski vera örlítið skýrar í gangtegundum og vera svona ögn vígulegur á tölti, myndi ég kannski skjóta á. Já. Og var svona svolítið brotinn á brokkinum. Já. Þess vegna var ég svona smá hissa hvað það fekk, sko. Já. Svona. Fyrir sunnana þar er liðakeppni, mikið spennaði kringu það. Það vantar svolítið í meistaradeildina fyrir norðan. Já, það mætti kannski gera aðeins meira úr þessu og það mætti nú kannski poppa aðeins meira upp í dæmi í kringum þetta með kannski meiri þul og meiri svona sjó, sko. Já. Og þetta var svona frekar leiðilegt bara í gerð, svona sápartur, sko. Já. En við erum með húnvesku liðakeppnina og þar er nú bara sko, búin til kvikmyndum það, sko, eitt liði, sko. Já. Og það er fáránlega góð stemming í kringum það dæmi. Já. Og skemmtilegt. Já. Og það ræður svona, gleðin er aðeins fyrir ofan þennan einherða metnað, sko. Já. Ég nefnilega stakk upp úr því að það er svolítið sniðugt að breyta meistaradeildinni í hafa þetta 3 lið. Já, ég hugsa myndi bara hreinlega svona efla meistaradeildina. Það myndi svona vera meiri samhugur, meiri keppni. Menn eru svolítið svona séri kannski sínu horni, svo ef menn ná ekki árangri, þá eru menn svolítið át, sko, og svo kannski klára menn þá veturinn og með svona hangandi haus, staðan fyrir að geta kannski
lagt eitthvað mörkum í einhverja liðakeppni, sko, með að standa sig, sko. Húnavatnssýslan koma sterkinn? Núna eru þið búin að vera svolítið, Húnavatnssýslan búin að vera svona svolítið, leiðilega lengi kannski? Það að breytast? Ég veit að, já, það nú alveg, það alltaf auðvitað að spynna sig frá botninum, sko, en það hér mikið að gerast og það eru feiknarlega góður hross hérna og það kannski, það mikil áhugi hrossarækt hérna. Kannski þetta að segja líka fyrir auðveldast undir hrossarækt, en það landrými mikið hérna og ekki kannski orðið eins dýrt eins og fyrir sunnan. Já. Og svo eru hérna margir mjög góði knapar og þetta svona á jákvæðri uppleið, það myndi orðað þannig. Sko Húnavatnssýsla náttúrulega hann á milli, sko, veist, það ekkert svo langt í Reykjavík. Nei, það 2,5 tíma að keyra þetta og þetta nú ekkert stórmál, sko. Og þetta hérna eru hestar sem standast öðrum snúning, sko, þeir eru bara ekki eins og framfæri. Nei. Það svona auglýsingin og fókus og sviðsljósi ekki alveg hérna, sko, miðað við kannski hestamiðla og það sem í gangi í dag. Já. Það var svolítið einblínt á Ölfussvæðið og Suðurland, sko. Já. Þó að sé kannski... En það ekki svona eðlilegt að því að það hefur verið kannski flestir sem stunda hestamennskuna á þessu svæði, þannig að sjálfsagt svona fer fókusinn svolítið þangað eða? Jú, hann má segja það kannski. Já. En eins og segið þetta er allt spurningur svona auglýsingum þetta líka, sko, að kynna sig og fara og sýna sig. Já. Ég veit ekki, sko, manni finnst allavega búið að vera mjög skemmtileg kynningi kringum eins og þessa húnversku liðakeppni. Já, hann alveg sérstakt, sko. Já. Hann alveg sérstakt og mjög skemmtileg. Tókst þú þátt í því myndbandi? Nei, ég það leiðilegur. Já. Ég hef stundum lagt þeim lið með að vera þulur hérna á Bullengurvilsjó á þessum mótum og svo ég líka tekið þátt og þetta bara mjög skemmtilegt. Já. Þetta eru létt og hrest fólk hérna sem hérna, sem heldur taumana. Já, greinilega. Síðan hérna í sumar Fjórðungsmót. Já, það reyndar að lítið svona farið að sjást af því, sko, en það stemt á það og hann á einhver klaufaskapur svona skipulagningu yfir landið skulle vera 2 Fjórðungsmót saman sumari, sko. Já, þetta náttúrulega út af þessu fræga 2011, kannski. Jú. En það vissulega margir, maður sá það hérna á Íslandsmótinu sem var haldið hérna á Svínavatni. Þannig nákvæmlega, ég myndi það. Á Ísmótinu sem var haldið hérna á Svínavatni, að þar var ég þullur og þá fór ég svona yfir skráning og það var alveg ótrúlega stór hluti að svona fyrstu völuna hross. Og það var aftur eins og í gærkvöldi og það víða og menn örugglega stefna eitthvað, sko. Það kannski svolítið svona léttari auglýsingagluggi að komast á Fjórðungsmót heldur en á landsmót, það tínast menn svolítið í fjöldanum. Já. Þannig að þetta verður örugglega spennandi mót og skemmtilegt. Ég held að verði mjög gott Fjórðungsmót. Já. Og svona hrossin verði allavega gríðarlega góð. Já. Það segir sér sjálft orðið með það sem hefur séð í dag, sko. Já. Þú ætlar að mæta með eitthvað? Já, nokkrar hérna hreissur sem getur poppað að þeim, sko. Já, nákvæmlega. Gíslason meina meiri fyrir mér sem efnileg og bara Vennsle meina og Tryggvi Björnsson meina meiri og þetta svona, svo ég ríðans út sjálfur og þetta svona, það lítur út ágætlega fyrir nokkur hross, sko. En svo, hvað verður? Veit nú enginn. Nei. Eins og jólinn. Ekki gott að spá. Nei. Eitthvað svona lokum, Jónni, sem þú vilt hérna tjá þig um? Nei. Ekkert? Nei, ég veit ekki hvað þetta vera. Nei. Þannig að þetta var bara gaman að fá einn heimsó. Já. Og sjáumst á Fjórðungsmóti, allavega. Já, fæmlega. Takk fyrir spjallið.